Horas Madi tasalutna amanginang. Selamat hari Minggu. Tapuk kama persaurat di perminggota di Manogoton. Marede hita siap buku ede nomor 654 ayat sada sahat rodi itu ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sia jorgong, sai do pakom maau jala asi roham diau. Ai pujung jalana dangol doau. Hodo ale Jehovah di halunguton rohaku. Ale debataku marhapo satu hodo au. Sai unang baila au. Haleluya. Martangi yang mahita ale amanami na di banua gijang para sirohan nasumurung di sude jolma dang diolani ho anakmu nasasadei dilehok kodo ibana humokop hami mamorsad dosanami sahat tuhau na pinarsilangi sai patogu marohanami asa unang ganggu rohanami makaporsiai hasesaan ni dosanami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa positu tu rohanami di asi ni rohamna godangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata imana nienet sian ulaun ni apostel bidutolu ayat 10 sia songono ma didok atong pauba jala paulak hamuma rohamuna asa tarsesa dosamuna ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulaho patikna ale Tuhan debata sai pargugoy mahami
mangulahon nahu partu patikmi. Amin. Tato potima dosata martangiang mahita. Alea manami jala debatanami na di banua gijang pargogo nasohatu dosan. Pardengga basa doho jala rodi saleleng-leleng na do asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jojo do hami mardosa marado poko. Jala jojo do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalau sion nami, unang alang asi niroham. Sai urupi mahami ho ale Tuhan de bataha tuaun nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. ICB mengaluhon akan pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holane. Naung mulak mangoludo. Jala disiamun ni debatado ibana. Mangut diho kita hasangapo madi debatana di gijang. Amin.
hata ni debata turpuk ni epistel di hari mingguan, minggu okuli, imana tersurat di Jesaya bidu 55 ayat onom saat rodi itu ayat sia tajahama marsikat soreng. Sai lului hamuma Jahoba bisa tarbahet dope jupang ibana. Jauh hamuma ibana bisa jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalana jala jolma pargeduki. Aka sakapna sai mulak ma ibana tu Jahoba. Asa man pangulahi rohana mida ibana. Dohotu debataka ai buas do rohana mana lesei. Ai dada pikiraku pikiran munai, jala dada dalam muna aka dalaku nina Jahoba. Ai songon timbo ni aka langit siang tanoon, songoni do tumimbo aka dalaku siang dalam munai, jala aka pikiraku sia pikiran munai. Ido sahatna, martua do aka natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tahati dako maha porsiao tai, songon nahi nati dako ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadei, iman na tinubuhon misi Maria, naga begabean serto di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman ni silatus nama tetar prajal do ibana di hau pinor silam natua tubanua toru dung ditanum namula mangulu diari patuluhon
nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo nasohatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu, dohot namate, au persea ditondi parbadia, jala dongsa da hurian nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama doh, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Shalom, selamat hari Minggu. Tikting namasa di Huriatta di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 20 Maret tahun 2022. Tikting naparjolo, guar ni Minggu. Guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu okuli, nama lapatan, saitong do mangaranapi mataku dopak Jehovah. Tikting paduahon dakdanak nasorang di tanggal 10 Maret 2022 nunga di basa-basahon tuhatta sada dakdanak bawa di keluarga Rio Hardi Januar Sihombing inata Ruth Yuliana Boru Sitomorang maringanan di Banjar Jurangmangu Pandok Aren hipas do dakdanaki suangsongoni nang natorasna saya di pasi-pasu tuhat tama dakdanak nasorangi anggiat gabe dakdanak nahasea di jolonin torasna suang songoni nang di joloni tuhatta tikting napaduaon ruas parguru mulai sadarion Minggu tanggal 20 Maret tahun 2022 nunga jalo Huriatta Muse dalam status marguru ima keluarga Ramot John Ferry Purba, inata Elizabeth Anansia Boru Simanung Kalet, rat dohot dua halak yang nakon nasida bawah, maringanan di Jalan Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, masuk Banjar Tanah Kusir Selatan. Tik-tik napatuluhon, nabar bagas, tik-ting parjolo. Naing manjalu pasu-pasu parbagason ma Yoko Hugo Sianipar STMT anak ni amata situa hot ma UML Sianipar SE tubuh ni inata Dr. Saur Maida Boru Gultom MPD marimangan di Banjar Jurangmanu Pondok Aren ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama dohot oroanna Dr. Yohana Roy Ito Boru Sihombing. Boru ni amata Ibda Pol Hokop P Sihombing. Tubuh ni inata Insinyur Heriwati Boru Sitomeang. Marimanan di Jalan Pelajar Timur, Gang Kelapa, nomor 10 B, Medan Denai, Kota Deman, Medan. Ruas ni HKI Resort Khusus Teladan Medan. Sakapa masu-masuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 2 April 2022 pukul 10 WIB di Gereja Huria Kristen Indonesia Resort Khusus Teladan Medan. Saya di pasu-pasu tuata manasida nanaing manjalo pasu-pasu parbagasani. Tikting Pak Paupaton Patangyan Banjar. Di Patupa Huria di hari Selasa tanggal 22 Maret tahun 2022 pukul 20 WIB marhite aplikasi Zoom di Banjar Jurangmangu Pondok Aren nama ngaluhon Parjamita Amang Pendeta Jeffrey Sitindaon MTH liturgis Sintua B Silitonga paduahon Partangyan Banjar Bintaro Perdagangan nama ngaluhon Parjamita ima
Inang Pendeta Jojor Boru Parbede, MTH, liturgis Amang Sintua JH Pasaribu ST. Pinangido Turuas Banjar Jurang Mangu Pondok Aren, Dohot Bintaro Perdagangan, Asa Parsi Dohot di Partangyangan non. Tikting Pa Pituh Pa Onomon, Mansohot Sian Ulaon Parhalado Parartaon. Hombar Tupangdion ni Amang Sintua Dr. Andes P. Pasaribu MM mulai pertanggal 14 Maret tahun 2022 Mansohot Masian Ulaon Nasida gabe anggota Parhalado Parartaon. Alai kesibukan Nasida gabe dangboi mangula ulaon di kaanggotaan Majelis Parartaon. Tikting pituhon parmingguan. Mulai di hari Minggu tanggal 27 Maret 2022, minggu depan, parmingguata di pukul 7:30 WIB, pukul 10:70 WIB, dohot pukul 15:70 WIB, mulata namuse di bagas gerejata, jalaboido ni dohotan sude ruas, termasuk lansia. Jala totop mandalatkon protokol kesehatan COVID-19 sia. Jala tu ruas ta namar minggu di Jabuna, be totop ditayakon secara live streaming. Songonima hujahaon hamid tiktingon, tuhata nama mandongani hita saluhutna. Horasma. Dameni dibata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namar kungu ditongani bagas joro on sengoni namangihuton parmingguon siantongani bagas tabe barita nauli na sahatu hita di minggu tasadarion ima minggu okuli nienendo sian Lukas 10 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia songonomma didok bisi takasma tapai ihut adomma naro ujui pabuahon tu ibana taringo tuaka halak Galilea
na diduruson silatus do mudar nasida gabe saur tuna pinilehon nasida. Jadi nina Yesus mangalusi nasida na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala semoni di ahab nasida hudokma dihamu dan anggo semuba rohamuna laos semonido hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiloam parsalaan sian sude pangisini huta Yerusalem hudok madihamu datum anggo semuba rohamuna laos semonido hamu mago muse dungi dihatahon ma upamaon adong ma bisada halak hau ara nasinuanna tuporlak anggurna jadi Roma ibana mangalului parbuena HP dangadong jupangsa gabeninna mamadok siula porlak anggurnai nunga pola patulu taoton ahu ro mangalului parbue dihau araon laos sejupang tabamai ahapola magopo tanoi bahenonna alai didok kima mangalusi Tuan nami loas mai disi sataonon asasanga hupakur humaliang bonana mabahen napa tusi anggiat olo marparbue tujuloon alai anggoswada tabaun mah ido sahat ni turputa. Topik ni mingguta sadarion marhamu baon ni roha asa unang mago bertobat supaya tidak binasa. Sudedo hita jolma mardosa dangadong nanggo sahala kita nalias sian dosai songonani dok ni buku deta na jujutai dehon moloton baru ima buku de nomor 24 ayat 2 didok disi ai dosa do binahin ni tangan gok dosa nang rohak kupe nang pat nang mata nang pamangan luhut mardosa do HP pardosa do hita au pardosa hamu pe pardosa do
Na limbaga pe masyarakat yan ni pe perdosa do. Bahkan dang taboto amang do inang. Di dia gumudang dosatta manang nasida. Holani nasida perdosa perjahat na tertakuk. Molohita dang tertakuk ate. Itu kan? Tapi masuk tu penjara. Jala di pardosa tai olo do jupang pangalaho na madok. Umotik do dosaku sian halakan. Gumudang do pe dosaku dosana sianau. Manang mungkin tadok ubadiaan do pe au siani. Manang tadok mau liate ma dang songon aka pardosa au. Ringgas do pe au marminggu. Ringgas do pe au pasahaton aka peleak tuhuriai. Satabi amanami na nami dang parjuji au ninna. Dang parmabu kau. Dang panako au. Songon halakan. Ninna. Asa boido hita madabu tu pangalaho si songoni. Imana ni goaranna pangalaho kesombongan rohani. Menganggap diri lebih benar dari orang lain. Halakan perdosa godang. Ya hita perdosa na met-met na menang tadok dang merdosa. Taingot ma amang dohot inang. Uju martangiang sahalak parise. Dohot si jalobeo di bagas joro ni debata. Ahado didok halak parisei idok ibana do mau liate maau tuho ale debata ala sodus au dohot halakan halak naleban akapanamun akapargeduk akka pangalakuk dohot akka si jalo bewan imatangi yang nihalak parisei alayahado didok si jalo bewi HP si jalo bewi madau-dau do ibana jongjong ditopuk do adorana huhud madok asi roham ale debata diau pardosau yang dibadikon dirina tu halakan alai ditopuk ibana do adorana mangido asini rohani debata ido taida di Lukas 10 ayat sia sahat rodi ayat 10 asa marhitei di patarida hundo pangalaho ni sahalak parise namadabu tu kesombongan rohani doho si jalbeo namanada di pardosauna HP sasitongna songona taduk naking songona tarajumi amang dohot inang sudedo colma mardosa dingoluna siganupari asa ido na taida di bagasan turupukon didok nakin dia ayat sadai adong masahalak naro tu Yesus pabuahon taringo tu halak Galilea nama te terbunuh nasida ala serangan ni tentara Romawi
nang diduruson silatus mudar nasida gabe saur tu na pinilehon nasida. Mati tidak wajar, mati hona bunuh jala mudar nai di saurhon silatus tu pelean gawe ramun dia dopan ni debata. Dosa sitong na tujuan ni halakon pabuahon na masai pabuahon barita itu Yesus. Imasa diboto Yesus taringot tu pangalahon ni silatus tuak kahalak Galilea. Oh silatus nggak salah, silatus mardosa ibana asa diboto Yesus. Dohot naing pabotohon tu Yesus dohot tu natorop ujui pabua alani dosa niak kahalak Galilea ido umbana mate terbunuh nasida. Mati secara tragis. Ala memang amang dohot inang adong do pemahaman ni halak Yahudi. Moladong jolma mate tidak wajar sengonaking terbunuh dibunuh halak itu adalah karena dosanya. Manang molo marsahid sahalak macai leleng situtu dang namar namalu didok doi alani dosa na doi ninna. Dai do nama satu si Job marhiti aka ale-ale nai alani dosam doi Job ninna di Job 4 ayat 7 dohot di bidu 22 ayat 4 sahat rodi ayat 10. Manang namolo seorang sadadat danak di bagasan tihas di Fabel cacat didok doi alani dosani natorasna. Ido molo taingot amang do inang suku-sukun ni Yesus, suku-sukun ni sisian tu Yesus. Na adong seorang danak, tapi dia buta dari lahirnya. Di do sisian ni dosa ni si doi. Dosa ni natorasna doi manang dosa ni ibana doi. Alaya do di dok debata. Do di dok Yesus. Asa marsangap debata marhite ibana. Hebat na ya ti amang do ina. Marsangap debata marhiti naso sempurna ibana. Alana Yesus naing paturehon pemahaman nasida, mindset nasida, pikiran nasida bahwa seorang dakdanaki marsahi sasahalaki mati terbunuh sasahalaki itu semata-mata bukan karena dosanya. Pikiran si songonon mana tarida marhite pangalaho ni halak Yahudi di bagasan turpukon nakanin jalahita pe olodo rasongoni marpikiran songoni ate amang dohot ina. Di bodoh hita isarana molo say pugos hita sian na julo jadi molo adong mamorajong na pugos jong pe adong do sian na julo marpogos sian opung na marpogos sahatu hita tong sungoni nang sungoni rodi pinoparta olo do tadok alani dosaku doi. Manang tadok alani dosa ni opunami dui najolo. Manang olodora tadok molo adong obar jabutta nasay marsay sahit dang marnamalum ahama didok amang doho inang didok do ati nadong do dosa nabuni nani ulaho sa lilingon ninnate dua pelepasam majoninna
dosa tersembunyi. Ninahita rupani. Tapi sahid naon? Ay sahid na batuan nama. Jala berbeda do fisik ni jolo makan namang inang. Apalagi masa ada do sahid nai akadongan na do gudang. Di bawah anak kadongan na. Apa di dok mai? Ay nadong do ulaw na buni di ulaho. Ban nadang malum sahid mi. Hurian itu hatta napungu di bagasan tikon alani di boto Yesus do aha sasitong na tujuan ni ibana, tujuan ni halaki pasahaton barita itu Yesus. Idomban na di dok Yesus nakanin tuna pabuahon baritai di ayat 2 na diagam rohamuna do pardosaan halak Galilea na matei martibakon saluhud halak Galilea ala songon na diahap nasida songoni diahap nasida manang diri puhamu anggo na 10 halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam na parsalaan doi sian sude pangisi ni Jerusalem ayat opati ena perdosaan doi ban namati terbunuh ena perdosaan doi parsalaan doi iban namate ditipa palas-palasi ido-didok naking di bagasan trupuki bahkan dia lusi Yesus do dung didok disi dang anggo somu barohamuna laos sengoni dohamu mago muse. Do didok dia tului dohot di ayat opati nakanen. Di ayat 5 datung anggo somuba rohamuna laos sengoni dohamu mago muse. Ada tujuan Yesus samang dohot inah. Imalahu mengkritisi pikiran ni halat Yahudi, pemahaman ni halat Yahudi, taringot tu dosai asa unang madabu nasida tu pangalaho na manghuhumi menghakimi unak kamu manghuhumi asa unang kona uhum hamu inadokan di Matius 7 ayat sadai naso jadi hita manguhumi dongata ay namuran sipata hita murado hita pahata-hata hahurangan ni dongata te amang do inang ala somartuhor hata ninna hita kan urodo hita ramadok setabi hita manami nanami duk madi tao disi alani dosa na dui setabi hita manami nanami matteho haru matukap ponianin na hita kan alani dosam dui asa ido na naing dohonon na dangalani habur jota umbahen na tarpasu-pasu hita dengan ngulun yak kaya nakomunai manang dang alani pardosauta umbahen na pogos umbahen na marsahid umbahen na dibagasan parukilon bolon alay molo tarpasu-pasu pehita holan asini rohani di batado molo marsikor manang marsitaonon pehita taingot maamang dohot inang olo do sipata di paloas di bata parukilon dohot sitaononi masa di ngolutta dalan patuguhon hapor seota asalam junok kita tu Tuhani asalam junok kita tu ibana jala asalam manadda diri kita dia dupanna
Jadi ikon las dorohata mangdo inang moloro parukilon. Dalat tadoi pajonoko dirita Tuhan itu tuhita juju matu ibana. Sungguh dia do Tuhan nama saon. Do patu pauku. Buhado au. Dia do gogoku. Alai mulu sude mulus semua lancar. Dang tahilala. Nahat citi. Bahkan mungkin dang songoni imanaking marsingot ngot kita. Ro tuadopan ni debata, marsopa tu jolo ni debata, manukap dipat ni Yesusi. Asai doa mang dohot inang, marhite-hitei lampajonokon dirita doi tu debata. Sarupa doi gelombang hidup harus ada. Sarupa songon halak namar saiti dua mang do inang. Do teh mesin ahai. Na bergelombangi mesin. Molo bergelombangi las dorohamuna kan. Berarti masih ada kehidupan kan. Do teh guarnia mang do inang. EKG. Jadi saya do ripat noti hamu kan. Bergelombang do penaeng. Alam molo dung rata ibana buhado. Tos mahusana. Meradian maibana sian sude paru kilon nai. Kan ido. Jadi kolas doroham amanginang. Moladong do pegelombangi berarti tanda kehidupan doi. Halak nama ngulu ikon taonon nado. Ikon adopan nado, hamaolon, sitaonon, parukilon, di bagasan ngulutta. Songolas nirohatta mernida mesin EKGI. Songoni malas nirohatta mernida kana masa di ngulutta teh. Mau lihat Tuhan mengulu do PHP yau. Mau lihat Tuhan mengulu do PHP porsiauku. Mau lihat Tuhan di pajonok akan nama saido au tuho. Ido dohonota. Kurian itu hatta napungu di bagasan tikion. Marhite-hite hatani Yesus di bagasan kerupukon. Naing hanguluhot tama pangalaho na parjolo. Manada diri. Pabuas sudin. Dojolma mardosa diadopan ni debata. Obar tu haporsyota amang dohot inang. Jadi molotai dari konfesi panidangion. Jadi adong do konfesi HKBP, konfesita ya kuliah HKBP di pasal onom halaman 50 sia sa rori do plalu akasi tua di boto doi adong do konfesi. Jadi di do songon didok di bagasan konfesi. Jadi mamuka seorang jolma tu pertibion nu ngamar dosa warisan, dosa keturunan, dosa teateanan. Iman dan sesani Yesus di hau pinar silangi. Jadi unang taripu amang do inang unang tadop bayi ini putih bersih. Seperti kertas yang polos nina hita. Berdosai. Hidupan nataguari adong hidup baru. Merhitiah mayamang do inang. Padidion nabadia. Merhite padidion nabadia taha persyai do. Rakmate ibana di bagasan hama mate ni Yesusi. Pamatehon roha daging naon. Pangalahon na buruk ni colmai. Dosa tiat-tianani. Jalan marhite padidion nabadia, dia akan dibangkitkan nantinya. Sama seperti Yesus telah bangkit dari kematian dan dia juga akan dibangkitkan. Ido hidup baru. Jadi unang loja hita malulu hidup baru amang do inang pindah-pindah gereja. Di gereja HKBPP adong do hidup baru. Holani jalo hamu padidion nabadia nga hidup baru hamu.
Alai hidup baru ya tong dang sadari 2 hari, seminggu, sebulan, setahun. Oh tidak mudah setelah aku di sana aku hidup baru. Hidup baru itu berproses setiap hari di dalam perjalanan kehidupan kita sampai pada kesudahannya. Itu hidup baru. Tapat tuduhon di bagasan ngulutta si ganupari. Dan hitungan 1 tahun, 2 tahun nih, 10 tahun, tapi sampai kesudahannya kita menunjukkan proses hidup baru itu di bagasan ngulutta. Asa marhite-hitei amang dohot inang songon natadok naking dosa ima pangalaho pikiran hata namaralo ya nasouduk tu hata ni debata alani buhado hita manadda diri holan debata do natau manguhumi jolma obar tu ha porsiaon dohot pangulaon na bitikina masa pola orang hita manguhumi amang sama-sama perdosa do hita alani narikot tugas ta taulahon taulahon nata nanai si ulahon ta ima manadda diri introspeksi diri unang fokus tu hahurangan ni dongan gabe lupa mamareso hahurangan ni diri na sadiri. Idoban na didok Yesus di Matius 7 tehe ayat tului kan didok do disi ahama pola pabereng-berengonmu silbak-silbak ni mata ni nadidonganmu iya na sa tiang na di matami dang diatoyho. Saya kahahurangan ni jolma nida alay lupa ibana marnida hahurangan na hagalion na ido na parjulo di paingot di son marhite turpukon alani manadda diri mahita dia dopan ni debata so nahudo hami nakking amang do inang setabi hamu ama namin akka pardus ana so tartakut do hita napaduahon na yung idauta marhamu baon ni roha asa unang mago. Ido topik tanaking marhamu baon ni roha asa unang mago supaya tidak binasa. Ala halak na soulo marhamu baon ni roha tuha magoan do jabarna. Alani halak na marhamu baon ni roha tuha nguluan do jabarna. Saya dipaima di batado hitamang do ina. Dipaima di batado hamubuan ni rohan yakka pardosai. Ido didok di Hesekiel kan? Hesekiel 33 ayat 10 sadai. Aha didok di siamang do inang. Hesekiel 33 ayat 10 sadai. Ima didok di si hamumulak ni parjahatido na di paimaima debata dang hamamate ni parjahati. Ido taida di bagasan turpukon di paingot hita marhite hatani debata. Jala ido di patuduhon Yesus Kristus di hamamatena di hau pinarsilangi dang lomorohana jolma itu hamatean alai ikon Tuhan nguluan. Sakap ni debata lomo ni roha ni debata ido di paingot marhite dinamasuk kita di minggu-minggu pasyon di bagasan tikion nunga masuk kita tu 2 minggu pasyon marhite-hite minggu reminis cere dan minggu okuli dia rahon do panatapatta okuli saya mengeranap do mataku do Pak Jehovah mataku terarah kepada Tuhan pakokoponna hasatiaonna holong ni rohana jalaido mabaik kita margogu ido mabain kita diloas
mangulu sahat rodi tikion alani amang dohot inang tugas ta napaduahon unang holan fokus tu uhuman ni dosai alai fokus mahita tu holong haluaon na pinatupani dewata napauba marohatta jadi na parmuruk-murukinan ate amang do inang parlabok mate unang dok kamu atong ay do nang lensyon murah-murah na mamuruk hajol maud doi kon haruar do hita siani ate iko tataluhod do diritay toho do ina dok munay alai manusiawi de jolma doi alani kalahkan dirimu unang gawe parmuruk-muruk kamu alai naing do gawe parlabok labok matong alusta tu anak kotai ya tu boru tai tu boru munai tu parumai munai tu pahoppu munai nang pesipata ro akka pahoppu muna gaor ribut alani ribut nah ay sipata na tua tu nang lomo berohana ribu ate mabige suara na bising halacok kamu matong ay tangyang muna doi payu ihu pahoppu nindahamu ate payu ihu mah nang peribu na sida di bagasmu labok maroham unang pitor palau mulu ribu ate lawamu sudah sajabon ribut saya mau istirahat ninate contoh saya do naking parhosop pinagabi parholong maita unang tasipan hosom ni rohatai dendam tai karena itu akan menyakiti diri kita sendiri dan halak kita do molo gabi parholok kita perlabas ni roha itu menolong diri kita sendiri bukan menolong orang lain gabe lega tahilala so nang tahilala mang do inang na perbeda hinaan ay hulun na berbeda ba Jupang edana berbeda Jupang tu na beruda berbeda Jupang tudongan nasa gereja berbeda, Jupang tetanggana berbeda. Onda berbeda. Hape warna setabita manami nanami si dami. Hape dang perdame. Do kan? Maaf damang nang dang na mening contoh doon. Ay guari molo dido di halak Batak marlapatan do kan? Tang sungusunari ibereng guar ni artis bagat. Di baik warna songoni habe pung nadangi boto majowe kan ido guar tulut doi guari ada maknanya di lehon songon guar naima daina kaninna do song guar naima nya daina bala molo di do ya dame ninna panaing madametong guar na si bonar naing makan bonar di ulahon guar na setabi damang dainang tigor ni naing makan tigor taulahon ido kan asa di bagasan di inaking wado hita pauba rohatta nahola pahata-hata dongan unang be pahata-hata tongate ya nalosok kinan merminggu doh martangiyang losok majahatan ni debata ringgas mahita ringgas somma ay disido hanguluatta molo tuak ka anak muda na malas marsiajar na malas mula-ulaon jangan kamu harapkan harta orang tuamu itu artam dulu luammu dang artani natorasmu pangasahonommu rajin hidupan naridok rajin pangkal kaya halak naringgas mula-ulaun mamorado ibana muba mahita mang do inang nasay holak kita dipatangi-tangi polo mahita manangi hodongatta ayo lo do songoni di sadapunguan sudah gabe guru tangadong murid sojo aujo makatay ni na akhir na marujung gabe gaor ma dang sidung pakkatayon
Asa tu sido hita di togion naking marhamu baon ni roha asa unang mago. Jalan apa tuluhon ahado na yung idaota mamakke tiki parasian. Kairos. Ido naking dibahen di bagasan turpuki mulai sian ayat onom sahat rodi ayat sia imamarhite upama taringo tuhau arah na disuan tuporlak anggurna. Iki parasian, kairos, gold moment bagi orang percaya. Waktu yang sangat berharga. Waktu ini adalah kesempatan. Jadi adong dua waktu molo di bahasa Yunani, sada kronos, sada kairos. Kalau kronos itu perjalanan waktu, kronologi, peristiwa. Jadi jam, hari, minggu, bulan, tahun. Ima warna kronos. Jadi jumlah yang terus berjalan. Itu ban ada semua dia kronologi di peristiwa ini, nah kan? Dicari tahun mah, songono do kronologi na. Itu ban nadong buku Bibel tai satu tawarikh ninna. Molo di bahasa Batak kronika ninna kan? Jadi pabuahon barita ni bangsa Israel. Songono mah peristiwa na terjadi kronologi na jahamun non kronikai. Alaion dipakai kairos do, kesempatan yang sangat berharga. Dilehon debatado PHP tiki parasian tuhita jolma pardosa asa marhamu baon ni roha. Idoda didok naking di parupamani adong masa sada halak hau arana sinuan na tuporla anggurna. Jadi Roma ibana mangalului parbuena hapedang adong jupangsa alaya hama di dok syula perlak anggurnai ya nunga pola patulut tau tonon au pai mahum parbuena alay dang adong ninna so jupang parbuena taba mah aha pola magopo tanoi bahenonna alay di dok imana mangula perlak anggurima tuan nami lo asmai di sisa taonon asa sanga hupakur umaliang bonana mabahen napa tusi omma kairosia mangdo ina diloas debatado pehita marpaima ibana marpanatap ibana dang pitor diuhumi hita asa parupamaani ima gombaran ni ngolu ni jolma alayak kanaso marhamu bau nahado di dok disi ditiki parasian nani leho ni debata akanaso marhamu bau di dok donakin dia siai anggiat olo marparbue tu joloon alayang gesuada tabaun mah sarupa doi molo isuak kamu mangga saya diurus samu ya ibai pupuk dungi diratingi disemprot ahado pay bayanon sampai sudah disukun ahli tanaman dang marparbue kan atabau mon digati manasing kan ido tataba ala dang adong parbuena dang adong nabui tanikmati siane garuita jolma tabai semuanya mang doina lamma debata na punahita pemilik kehidupan kita asatu sido hita ditogihon amang dohot inang marhite-hite imanaking ya kesempatan kairos kualitas waktu yang diberikan oleh Tuhan golden memory tapak kemai dohot denggan marhite-hite nakanin naolo paubahon roha. Jadi kairos itu berada di kronos. Kita berada di kronos itu. Alay boydo kronosi dang adong kairos di si. Molo tapau sausehon ti kita dang marlapatan diadupan ni debata. Tapake matiki parasian so tung hidok kamu akalan siya ay so dong beboy dulaha minang padita.
Udang na boy ulam muna. Bagi orang percaya, waktu itu adalah gold moment. Waktu yang sangat berharga, waktu emas. Dang margogo hamu alani hagalion di pamatang, berdoalah untuk Tuhan, untuk anak-anakmu. Nasihati anak-anakmu. Setabihita manami nanami molo adong artata. Saya tidak bisa berbuat apa-apa nang. Lehon artami. Tuaka namak karikoton. Tuaka napatup siurupan. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Apalagi di zaman senari pandemion. Ora di botohamu marsahi dong amuna telepon. Tang pola lau hita susi. Hai bohadi lala hopoan. Mergogo hoda, martangi aku dah. Ya dia merasa bahagia. Adong na peduli tuau. Mergogo ibana. Semangat ibana. Banyak hal yang bisa kita lakukan amang do inang. Nang penunglan siya hamu. Balama akan apa suate. Hal-hal yang baik. Hal-hal yang berguna. Hal-hal yang berkenan kepada Tuhan. Tiki parasian sotung jolo salpui. Coba dulu inang. 392 ayat 1. Pedehon jo buku ede 392 ayat sada. (392) ayat 1 rak mengedehok kita mangdainang. Amin martangi yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gicang. Hodo napuna ngulu nami. Jala hodo napuna hami. Dilehoko partikia nama arka di hami Tuhan. Laho mangulahon lomoni roham. Jala pauba rohanami nageduki. Naso hinalomohon ni rohami Tuhan. Asa unang hami mangulu. Di bagasan ngulu na buruk. Alay boy mahami marhamu baon. Ala nunga di hokop Yesus Kristus hami. Di hamamatena di hau pinarsilangi. Tusido dito gihoko hami Tuhan. Asa dapotan hanguluan. Saliling nililing na hami muse. Ditiki parasian nama arga. Na pinasahatmu Tuhami. Di bagasan tikion. Boy hami tutu Tuhan. Mangula akka ulaon nami. Tuhan debata amanami. Los di bagasan tikion. Martangi yang hami tu sudia karuas ni huriam dari bagasan ragam nya kasih taonon hamaolon parukilon persahiton di inanami situa nyonya RPH Sitompul Boru Nadeak Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon nyonya MH Tambunan Boru Simajuntak nyonya situa G Hutapea Evelina Boru Tambunan nyonya Hutahain Helmina Boru Siagian Toni Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang nyonya butar-butar Saur Mas Delina Buru Sirait dohot nasotar surat di warta cemat namion na dirawat di rumah sakit di tongani bagas nabi di bagasan usaha na pinatupani dokter dohot sude keluarga asiroham Tuhan pamalum ima partodion nasida na mungkin marungu ungut madele alani parsahitoni alai pargugoi todina totong
laho makkamunakon parsahiton ni pamatang nai udang telu ha porsionna ala parsahiton na maceliling nalohot di bagasan pamatangna ala nang daging namyon petuhan tuhabusuhon do muse ala neng monang do tod dinami asabongo tuhan nguluan saliling nililing nai cela dada daging nami na marsahiton neng bongo tuhan nguluani alai martodi jala mardaging nai baru do hami muse nadi pai baru di bata marhite-hite haheheon sogoti Tuhan de bata amanami pasu-pasu manang akasakap ni ruas ni huriam yanako ni huriam inalahu pajongjong rumah tangga patulus hobar tolomoni roham dohot akadadanak na sorang Tuhan pasu-pasu ibur-ibur magudang di pagudang-gudang di pature-ture ima natorasna di bagasan holong ni rohan na siapko sagabi anak na burju manguluiho jala sitadaho sihuton ho siulahon lomoni roham songoni Tuhan diaka ruas ni huriam na di bagasan ngaso harudapotan parkarejuan alani hamaolon pandemi na niedopan nami asiroham Tuhan lehono mudalan laho padimun-dimun ngolu nasida manarihon ngolu siganu pare marhite-hite akka ulaon di pasahat ho hobar tulomoni roham hobar tugogo dohot parbinotoan nasida lau songoni Tuhan diaka naso dapotan pasangan hidup ima marhite-hite jodoh nasida rokap nasida atudu jala buka rohana nasida marnida sakapmu di ngolu masa depan ya kenakon ni huriam songoni dia ke rumah tangga naso haru dapotan asu-pasu paryanakonon di hagabeon di rumah tanggai buha bertian ni akka ina nami songoni nang keluarga Tuhan totong pahot holong ni rohana nasida antara suami dan istri orang tua songoni nang sima tua asa totong nasida marsihohot majuhon tuho ima di bagasan tangiang pangiduan pakiriman nasidai Tuhan de bata amanami budeng naneng si pangidon nami tuho alaidang tarpajojor hami sada-sada lehon masa luhut nai Tuhan bar tuaka halehetanna mauliate madiho Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho amin. Maredehita sian buku ede nomor 724 ayat sada dohot ayat nama ngihut las tapasahat ma pilihan sada A sada B dohot pilihan 270 Oh
Tatangyakon ma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na muliutus. Kupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajon muri tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, saip norbadia magwarmu, sero maharajaonmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon sengon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami sengon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu cala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Amin. Hamid saluhut nama kubasi permingguan pukul 7.30 pasahaton sedusudi ruas ni huria nama ngihuton permingguan di bagas tabe nang sengoni di garejaon upasat hamima selamat hari Minggu madihita saluhutna horas